malam ini kita masuki cuaca yang kurang baik. Silakan kembali ke tempat duduk Anda dan kencangkan sabuk pengaman. Untuk sementara kamar kecil tidak dapat dipergunakan. Terima kasih. Dear support guests, due to weather condition, we ask you to return to your seat and fasten your seatbelt. Lavatory cannot be for a few moments. Thank you.